A be duuriŋ ne de. N ka a ye a be duuriŋ ne de. Buwa ɲooto fo. Ka kodoo bondi, ka kodoo bondi, ka kodoo transfer. Finance minister faŋo be ka bo a kalama. Ko i ka Office of the President, i be wo le to dookuu kaŋ, kuma jamaa le, kiribi karaboo le, kuu jamaa le be feŋo kaŋ jaŋ to. I ye a loŋ, suluwo niŋ jatoo le mu, jatoo ye wula suboolu bee kumandi, a ko i ye ko ali naa, ali naa i danku n na. Meeting baa le be keriŋ bii. Kabiriŋ i naata mitinoo la, saayiŋ jatoo naata, a loota suboolu bee ɲaatiliŋ la. A ye suboolu bee ɲaakuŋ kono jiibee, a ye suboolu bee ɲaakuŋ kono jiibee. A barata fayida, ali a muta. Kabiriŋ a ko doroŋ, ali a muta doroŋ, suluwo cacati, suluwo bota, suluwo wututa boroo ti. Saayiŋ wula kono suboo bee kumandi, because kala jawoo, i ye wula kono suboo bee kumandi, ko i ko ali naa naŋ, meeting baa le be keriŋ bii, bee naa i danku a la. Jatoo ye wo bee meŋ kumandi silaŋ, suluwo be siiriŋ, jatoo be siiriŋ, subu koteŋ bee bi jee, saŋolu niŋ feŋ koteŋ bee be jurumariŋ ɲoo kaŋ, i be jatoo batuŋ kaŋ mitinoo ɲiŋ na, mitinoo meŋ bi naa damuta la. Kabiriŋ a ye wo ke, a maŋ feŋ fo i ye, wa aleykum salaam. A ko i ye ko a ye suboolu bee ɲaakuŋ kono jiibee, a ko ali a muta kafoo kono. A maŋ suluwo too fo, a maŋ a toomaa too fo. Cacati suluwo wututa boroo ti. Fara, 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 fara. Mitinoo maŋ ko ate ɲaa la. Wo soomoo la niŋ saŋa benta, a ko saŋa ye ko, saŋa ka a ye ko, bari n doo saŋa, n doo sulu, muŋ ne ye ite borindi? A ka a ye fo i maŋ koto jata moyi a ko n ɲe ko, a ko ali a muta. Saŋa ka a ye ko bari ali a muta fo mu ite le too ti baŋ? A ka a ye ko hani de, n too te, bari kafoo kono niŋ i ko ali a muta, niŋ ite ye a loŋ ko ite soŋo jawuyaata le, i bori de, i kana i tara jee to. Kaatu i be meŋ ma ite maŋ a loŋ. I be moo meŋ ma ite maŋ a loŋ. So, niŋ i maŋ bori, niŋ i be ite ma duŋ silaŋ duŋ, i ye a loŋ ite kuŋo be tu la a to le. Wo ye a ɲitandi muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti ko suluwo le kaloo jawuyaata subu kundaa bee ti. Adama Barrow ɲolu la president mansakundaa taaliŋ taaliŋ ɲiŋ, a la taamanseeroo be wo ɲaa le ma. Sulu mansakundaa le mu. Sulu mansakundaa niŋ ɲankuma mansakundaa le mu. I kaloo be jawuyaariŋ ko ɲina jaloo. Haa. I ye a loŋ ka a fo hadamadiŋ kundaa kono, beeyaŋolu mennu ye a loŋ ko i katata hadamadiŋ la. Daafeŋo meŋ be daa jikoo jawuyaata a bee ti, wo le mu ɲankumoo ti. Moolu ka a fo wuloo maŋ ke feŋ ke ti, wuloo be taata koridaa kono le. Wuloo nene be ke bo a maariyo to, bari ɲankumoo, niŋ wo ye a loŋ ko a maariyo be naa fo a ka naa ka yeema koto le. So, daafeŋ kundaa, wuloo le be taata ɲankumoo ti. Ɲiŋ mansakundaa mu ɲankuma mansakundaa le ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, wo le fele keriŋ bii. I felenti i ye i la, n ka a ye i felenti i ye i la safeeri baalu landi, bituŋ ali bee ye a karaŋ. Haa, meŋ bee bi jaŋ to ali be a loŋ na le.